Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Iksan, dan kali ini kita akan melanjutkan kembali menyimak ceramah-ceramah dari ustadz-ustadz kondang, teman-teman, yang tentunya mungkin dari Indonesia, dari Malaysia, dari mana saja. Pokoknya yang penting sesuatu yang baik kita share, kita berbagi aja kebaikan, karena insya Allah dengan berbagi kebaikan itu akan mendatangkan kebaikan untuk kita dan memberi manfaat yang baik juga untuk kita, mendatangkan pahala insya Allah, amin ya. Apalagi di bulan puasa tentunya. Ya udah, kali ini dapat ceramah dari Ustadz Badlisah Alauddin. Nah, ini judulnya "Orang Muda Wajib Tengok Video Ini Sampai Habis, Orang Tua Nak Pesan Nih." Nah, apa ini isinya? Kita simak ya. 1, 2, 3. Tazkirah Ustaz. Baik itu tuan-tuan sekalian, sering saya sebut handphone ini dia juga boleh jadi fitnah akhir zaman. Baik itu tak mustahil kalau satu hari esok obsesi melampau manusia kepada handphone akan menyebabkan ulama terpaksa mengeluarkan hukum mengharamkan handphone. Mungkin bisa. Tidaklah mengejutkan kita sebab dia punya kadar kerosakan jauh lebih banyak. WhatsApp apa? Banyaklah. WhatsApp mata tak payah cerita lah. Budak sekolah rendah kan semua pakai spek dah. Kesian tu ya. Sekolah rendah dah pakai spek. Kita 5 pun pakai. Dia sekolah rendah pakai dah. PDPR punya penangan dan bagai-bagai lagi semua dah tak boleh nampak, blackboard tak boleh baca lagi dah. Dari segi ejaan bahasa, WhatsApp pakai handphone ni. Bahasa budak-budak WeChat, bahasa budak-budak Wak apa jadi? Dah kan lom gi. Napa? Panjang pula. Napa? Pula emoji tak apa-apa, keluar mata lah. Tak apa-apa. Napa? Kek road, red. Sakit perut, cirit dia jawab kan. Tapi bukan muda-muda sajalah, orang pencen pun kalau dia punya mesej la ilaha illallah, kadang tak boleh nak baca apa benda. Kadang mak saya pun hantar mesej kata apa benda. Terlampau shortcut pun ada juga. Pakai suara je lah, senang ya. Pakai suara je. Dan saya mencadangkan tuan-tuan, dengan mak kita, dengan isteri, suami, anak-anak ni, mesej beliau pakai suara lah, daripada type. Apa sebab? Mudah, selamat kita driving ke apa ke. Satu lagi, itulah kenangan kita. Andai kata dia dah tak ada, suara itu pengganti. Benar. Saya pernah jumpa orang kat restoran, orang pencet, makan roti canai. Dia letakkan handphone dia, dengar isteri dia bercakap, "Hai, makan apa?" "Roti canai." Dengar ke dia cakap. Ingatkan dia cakap telefon. Rupa dia main balik mesej WhatsApp. Ya. Rupa dia borak, isteri dia dah meninggal. Itu ialah cara dia nak ingat balik. Dia tuan-tuan pakai suara lah, daripada menaik tak apa-apa. Pakai suara dia. Daripada menaik ya. Saya ingat kita berhenti seketika untuk memberi laluan kepada azan isyak. Sebab saya kira kita ambil barakah segala azan isyak. Nanti kita akan sambung balik selepas daripada azan isyak. Jadi tuan-tuan semua jangan ke mana-mana. Kita akan kembali selepas ini. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kita kembali di dalam ceramah agama anjuran Masjid Al-Islahiyah Kuang ini. Kita membawakan tajuk fitnah akhir zaman. Fitnah akhir zaman. Berdasarkan peraturan, kita dikendaki menamatkan ceramah ketika azan sudah pun berkumandang. Tetapi boleh diberikan pengecualian sekiranya para jemaah mengizinkan untuk dianjakkan sedikit pelaksanaannya, untuk memberi laluan kepada syarahan, diulaskan sedikit lagi, bukanlah panjang, tidak ya. Jadi terima kasih, kita sambung balik. Muslimin muslimat sekalian, tadi kita dah bercerita bahawa fitnah akhir zaman adalah fitnah itu sendiri yang begitu banyak bertebaran di dalam media kita, yang akhirnya merosakkan kepada diri kita sendiri. Sebab itu di negara kita sekarang, orang nak nampakkan berita, orang dah tak menengok TV lagi dah. Dulu kita nak menengok berita, tengok TV lah. Kalau ayah kita dulu pukul 8, semua orang diam lah, mana boleh bising-bising. Diam semua, dia nak tengok berita pukul 8. Habis berita dia pergi masjid sembahyang isyak pula. Masa tu ceramah tak banyak masjid. Jadi lepas maghrib balik tengok berita. Habis berita pergi masjid. Lepas tu berita pukul 10, sebab dunia jam 10. Salah Siah Zakaria. Nak tengok pun tak boleh bising juga. Asyik tak boleh bising lah kalau duduk rumah. Orang dulu tengok berita. Tapi sekarang 86% orang Malaysia dapat berita menggunakan media sosial. Bayangkanlah. Ya, perkembangan media sosial. 77% daripada media sosial itu adalah WhatsApp.
41% gunakan Facebook Messenger. Facebook Messenger. Sedangkan tuan-tuan, berita ini perlu dibawa oleh orang yang ada authority. Sebab itu berita dalam bahasa Arab naba'ah. Naba'. Perkataan Nabi itu asal daripada naba'. Nabi itu adalah orang yang membawa berita. Maka secara automatik orang yang nak bawa berita, sikit-sikit dia mesti ada sifat-sifat Nabi. Sidik, amanah, tabligh, fatanah. Masalah, berita yang kita dapat menerusi WhatsApp, menerusi live tahap itu ini yang orang buat di dalam social media, orang-orang yang bawa tu benda rupa orang itu. Kalau orang yang bawa tu ada sifat-sifat Nabi, naba'ah itu, insya-Allah tak ada masalah. Tapi kalau tidak, beritanya itu kita tidak tolak, tetapi beritanya itu menjadi spekulatif. Mungkin baik, mungkin tak baik, mungkin betul, mungkin tak betul. Sebab itu Allah Ta'ala memerintahkan kepada kita, kalau terima berita daripada orang antah berantah, itu mu kena fatabayyanu, mu kena verify, mesti check. Tabayun. Sebab kita tak nak berita yang kita dapat daripada orang fasik. Siapa orang fasik? Fasik ni al-khuruj anil haqq, orang yang tidak peduli dengan kebenaran. Janji popular. Sekarang banyak berita hoax ya. Janji benda ni viral. Berita. Janji viewers ramai. Iya benar. Dia tak peduli tentang kebenaran. Yang penting view Dan banyak. hari ini orang tinggi. fasik berlambak-lambak. Apa tanda burung perpat? Buru bergedek di patuk angsa. Apa tanda kiamat dekat? Orang fasik bermaharaja lela. Kalau nak kenal orang fasik, perangainya buruk, lidah terbalik, berjanji mungkir, beramanah licik, tipu menipu dia pun cerdik, membohong orang dia pun asyik. Lidah bercabang, hatinya bercupang, mulutnya manis tapi hatinya menengkis, lidah lunak, hatinya tak cedak, di muka elok, di belakang berkelok. Mulut manis tapi hati bak iblis, mulutnya ramah tapi hati menyumpah, mulutnya memuji tapi hati mencaci, mulut bermanis-manis, hati dendam tak habis. Depan kita mengaku sahabat, belakang kita dia menyebat. Ini orang fasik. Sebab itu dalam Quran 54 kali Allah Ta'ala ulang kalimat fasik. Dalam bentuk nouns, dalam bentuk isim 44 kali, dalam bentuk verb, kata kerja, fi'il sebanyak 10 kali. Dan Allah sebut dalam pelbagai bentuk dan variasi bahasa. Ada masa dia gunakan fiskun. Fiskun 3 kali Allah Ta'ala ulang. Ada masa fusukun, itu 4 kali Allah Ta'ala ulang. Ada masanya fasikun, itu 2 kali Tuhan ulang. Maka bayangkanlah, bila kita dapat berita daripada orang yang antah berantah, maka dia akan membawakan kepada budaya bersemaraknya fitnah. Tak campur lagi, di akhir zaman Nabi sebut antara masalah yang payah nak diuruskan adalah orang bodoh makin ramai. Dunia nak kiamat, bodoh, orang bodoh ni bermaharaja lela. Iya, iya. Nak Gampang cari percaya satu orang berita-berita pandai, yang itu payah betul. belum ini ya. Baik itu Nabi sebut min asyratis pasti. sa'ah an yurfa'al ilma wa yathbutal jahlu. Tanda kiamat dah nak dekat, engkau akan tengok ilmu ni dah hilang. Dan orang bodoh sangat ramai, kata Nabi. Hadis Bukhari. Kebodohan menjadi-jadi. Kita zaman muda lu dah bodoh dah. Kita ingat kita lah paling bodoh. Bila kita hidup sekarang ada lagi orang bodoh daripada kita. Sejak ada TikTok, makin ramai lah orang bodoh kita menengok. TikTok. Kita tak kata TikTok tu salah. TikTok ni pun dakwah. Saya menyeru pada tuan-tuan kita yang dah berumur ni, masuk TikTok. Buka TikTok. Kalau kita tak join TikTok, budak-budak semua. Kalau dia sama dia, tak ada orang tua, lagi teruk. Dia macam budak-budak main sama dia, tak ada orang besar menengok. Mandi sungai, tak ada orang besar jaga. Lemah. Kena ada orang besar, kena ada. Kalau tak dia main sama dia,
Awak jadi ustaz ni, dia jadi berlakon jadi ustaz. Ya ustaz, ingat ustaz betul. Habis hukum hakam tu langgar. Bila tanya geng-geng ceramah apa kata tak nak masuk TikTok. Gila masuk TikTok semua tak nak masuk. Rupanya jadi punah. Saya memang tak, saya semua benda saya tak masuk. Saya nak tidur lena, saya malas rabut dengan media-media sosial ni. Benar, jaga YouTube pun benda ni pula nak jaga benda lain. Tapi tuan-tuan yang rajin dengan medsos kena masuk TikTok. TikTok. Kadang-kadang kita Parah tengok ya. TikTok. Apabila Perkembangannya anak-anak pesat, muda tapi ini kita nasihatlah sebagai yang orang positif tua. sama negatif Yang muda menurut banyak dengarlah. kan negatif. Majoriti daripada orang yang duduk dalam internet, dunia internet ni, dunia laman sosial apa semua ni adalah majoriti orang muda. The most active demographic on social media. Demografinya antara 18 sampai 24 tahun. Iya, kalau internet 90% sekarang pasti manusia didominasi yang usianya usia antara muda. 18 sampai 29 tahun, mereka memang buat kemah dalam social media. Saya ingat dia tidur dalam tu. 1 minit je orang hantar satu posting terus ada like. Maknanya memang dia tidur situ betul. Dia tidur depan page tu betul. Secara personally, professionally and academically involved. Orang muda. Sebab itu orang muda ya, kita pun kata-kata di sini penuh muda. Tuan-tuan yang dah 40-an, dah 50-an, 60-an, kita penuh muda. Kita tahu orang muda, kita penuh muda. Muda ni young and stupid. We've been there, done that. Kita tahu, kita penuh muda. Kita bukanlah terus-terus jadi macam ni sekarang. Kita rambut panjang juga, adalah perangai-perangai kutub berahak tu ada. Bila berumur tak adalah, dah main masjid. Jadi kita tahu macam mana rasanya jadi orang muda. Jadi kita nasihatkan kepada orang muda. Dulu kami style jahat kampung sajalah. Tapi kehidupan kita normal. Maksudnya kita petang main takraw. Sekarang nak tengok budak main takraw pun tak ada. Saya ingat budak sekarang takraw pun tak kenal lah kau. Kita lah ada main timbang-timbang bola. Duduk dalam bulatan. Main tikam-tikam kan. Tikam-tikam. Sekarang dah tak ada lah. Futsal tu biasalah, berbayar semua. Zaman-zaman kita dah, dia dah hilang. Belajar silat malam-malam, pergi ke gelanggang belajar dengan ustaz. Dia dah hilang benda itu. Dia melepak kedai mamak, kedai hipster. Betul. Kehidupan tu sudah jadi lain. Tapi kita nak beri nasihat, jangan sampai tak jaga diri. Khususnya bila duduk di dalam dunia internet. Dunia internet dia macam alam bunian juga. Kena hati-hati. Kena pijak di bumi nyata ini. Majoriti daripada orang yang duduk di dalam dunia internet ni adalah penagih. Bukan penagih dadah, penagih social currency. Jadi saudara-saudara yang rajin duduk dalam media sosial kena hati-hati. Sebagaimana kita berhati-hati jumpa orang yang menagih, di luar kau orang nagih dadah, kita kena hati-hati kan ada buat perangai dia tak sedar diri. Dalam media sosial pun kena hati-hati. Ramai penagih, tapi bukan penagih dadah, penagih social currency. Dia media sosial ni dia ada currency dia, mata wang dia. Apakah mata wang media sosial? Like, comment, share, follow. 4 ni orang ketagih. Benar. Tuan-tuan nak tahu tuan-tuan ketagih ataupun tidak? Kejap akan ambil gambar. Selfie. Dan dengar ceramah malam ni di Masjid Islahiyah. Kita pun post. Sampai pukul 11 malam kita cek. Asal tak ada orang like? Ketagih. Tuan-tuan sudah ketagihan. Mana friend aku? Friend kat 5,000 seorang rabut tak like. Kan dia benda tak kena. Dia dah tak boleh tidur. Kan dia tak kena. Malam ni kena hack dah aku ni. Itu dah ketagih lah namanya. Apalagi YouTuber. Kita yang glamour ni pula send. Asal tak ada orang share. Ketagihan. Asal tak ada orang tag. View, like, ini semua comment, budaya share, ketagih social currency. AdSense. Lepas tu saya nasib baiklah pengurusi buka majlis biasa-biasa saja. Kalau ada setengah pengurusi kepada para penonton jangan lupa like, share, like. Ingat jual benda. Ceramah kan? Jangan lupa like. Share. La ilaha illallah. Jangan ketagihan begitu sangat. Macam orang ketagih sangat. Cakap 10 minit cuma la share. Ceramah la. Teruk sungguhlah ceramah begitu. Tu ketagih namanya. Udah teman-teman.
Oke, itu tadi ya ceramah dari Ustaz Badlisah Alauddin. Jadi tentang fitnah akhir zaman. Jadi memang benar teman-teman, kita udah masuk di era fitnah akhir zaman karena memang ini perkembangan medsos yang luar biasa ya. Kita tidak bisa menghindari juga, karena kalau kita tidak mengikuti perkembangan zaman, termasuk perkembangan medsos, kita juga akan ketinggalan informasi. Walaupun itu tadi dijelaskan di awal sama Ustaz Badlisah Alauddin bahwa informasi juga kita harus menyaringnya, karena nggak semua informasi itu bisa kita terima. Ada juga informasi-informasi yang hoax itu yang tidak benar gitu ya, banyak beredar sekarang. Makanya untuk setiap berita-berita yang kita terima harus kita tabayunkan atau kita cek lagi kebenarannya, kita cari sumber-sumber lain sebagai pembanding apakah itu informasi yang benar atau tidak. Yang dari berita-berita yang mungkin tidak benar di-share itu bisa menyebabkan perpecahan gitu teman-teman. Jadi itu sangat berbahaya sekali. Makanya kalau ada informasi yang sensitif, kita harus benar-benar cek itu benar-benar beritanya benar atau enggak. Ya amannya kita ini aja lah, kita share berita-berita bukan berita ya, kita share ceramah-ceramah seperti ini aja. Kita share hal-hal positif seperti ini aja. Jadi insya Allah nggak ada hoaxnya, nggak ada yang negatifnya, nggak ada yang nggak bener. Insya Allah bener yang disampaikan semuanya, karena semua yang disampaikan hal-hal positif. Jadi yang kita share yang bagus-bagus aja gitu. Jadi kita aman, insya Allah kita nggak dapat dosanya juga gitu kan. Karena kita kalau nge-share berita yang belum pasti terus kita share, ternyata itu berita salah, jadinya fitnah, kita akan ikut kecipratan dosanya gitu teman-teman. Naudzubillah min dzalik ya. Jangan sampai seperti itu. Makanya kita share yang positif-positif aja, ceramah-ceramah yang menghibur, yang informatif, yang menambah wawasan kita, menambah ilmu kita tentunya. Jadi bisa bermanfaat buat orang banyak. Jadi mulai sekarang kita ubah mindset kita share yang positif-positif aja. Terima kasih yang udah nonton video ini dan sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.